na na hunting sa mga taga diri sa Lubili. Oh, ra guys, oh, dakpan nila guys. Dako kay mga haluan diri guys. Tama guys, tama guys. Okay guys, ah. Ang isa ni guys, duha man ni kabuk, ang isa gi adobo na kaniha. Okay to guys. So dilaw grip guys, oh. Grip makaraan. Improvise ba? Abayan guys, ah. Okay guys. Wow, very big. Oh. Very big guys. Tayo pan. Okay guys, oh. Kita mo guys. Dako kayong haluan guys.